Ad xedmeɣ ṣṣabun ar dagi. Ad xedmeɣ ṣṣabun ar dagi. Atan Isabel, d nnuba-s akkenni. Dayen, dayen, iɛum, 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 iɛum. Yernu ẓriɣ ayɣer d-teddem iqeffazen-agi. Isabel, Isabel. Ok, xedmet-id ar dagi, xedmet ṣṣabun ar dagi. Xaṭer d nnuba-s, ttaǧǧaɣ-as toujours. Mačči tura. Kan ad wen-d-iniɣ leḥwal, nekkni leḥwal neqqar igerwajen. Llan wigad i yeqqaren iqejduren, llan wigad i yeqqaren daɣen leḥwal. Mkul yiwen amek yeɛni i yettmeslay. Arǧu, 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 Isabel, xelqit. Mkul yiwen yeɛni amek i yettmeslay yeɛni taqbaylit. Llan wigad i d-yennan dɣa di les commentaires, nnan-d belli igerwajen nekkni, ma terreẓ lḥaǧa et tout. Nekkni daɣen iqejduren-agi, kif kif daɣen ar ɣer-neɣ. Ma d-nini aqejdur, ça veut dire d lḥaǧa-nni ilaq ad tt-nḍeqqer, teɛwej irkelli. Neqqar igerwajen, mais ad wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, nekkini qqareɣ, ḥemmleɣ ad d-iniɣ leḥwal. Hataya. Lǧiha-ina Meqleɛ neqqar igerwajen, Ayt Xlili irkelli, ur ẓriɣ ara, mbeɛd kul yiwen amek i yeqqar. Azul d rrbeḥ fell-awen, hi everybody. So, ẓriɣ waṭas i d-yeqqaren, kayen ma tzemreḍ ad tesxedmeḍ ciṭuḥ taglizit, ad tḥefḍem kra n yimeslayen today, ad tḥefḍem kra n yimeslayen today. Uɣaleɣ d azdimuḥ, some ingredients in English. So, wagi atan ma tettwalim-t-id d lleft. D lleft, mais di Lezzayer yella kan yiwen n lleft, finalement, armi d asmi wwḍeɣ ɣer dagi, walaɣ yella lleft-agi d aɛeqquq-agi, nessewway-it di lfur, amack-it mliḥ mliḥ, jamais ad tessewweḍ deg useqqi, ur ẓid ara, mais ilaq ad t-nesseww di lfur, lukan ad tɛerḍem, lukan ad tɛerḍem, ma tufam-t akka, wigad i yellan di Fransa neɣ di Marikan neɣ ur ẓriɣ anda nniḍen, ad tafem di Lidl, amack tura ur d-sneɛteɣ tapuciṭ-in, amek ara twalim, qqaren-as a parsnips. Amack-it mliḥ mliḥ. Neḥwaǧ lleft-agi. So, we need a parsnip. And amek i nezmer ad d-nini llubya n taleqqaqt s teglizit? Qqaren-as extra, neɣ extra, xaṭer Igliziyen qqaren č i t. Extra, extra fine green beans. Extra fine green beans. Ok, llubya n taleqqaqt. Xaṭer mačči yiwet n llubyan kan i yellan, ad as-tiniḍ i yiwen, awi-yi-d llubyan, n wacu llubyan? Ad am-d-yini n wacu llubyan, nekkni neqqar llubya n taleqqaqt. Neḥwaǧ daɣen zzrudiya. Ok, neḥwaǧ daɣen zzrudiya, kif kif, même en français qqaren-as la carotte, carrot. Hataya, garlic, ticcert, garlic. Daɣen ḥwaǧeɣ onion, a baby onion. Amack-it daɣen, ad t-id-nesseww di lfur. Hataya. Ma yella akka d wagi, s teglizit qqaren-as baissa fillet. Nekkni s teqbaylit neqqar-as kan lḥut neɣ ssardin. Hataya. D ayagi kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ṭṭfewt-tt i wigad ara ilemden taglizit. Mazal ad wen-d-kemmleɣ daɣen. Dagi rriɣ zzrudiya-nni ad tfuṛ. Dagi sqecreɣ irkelli lleft-nni. Tah, ad wen-t-id-sneɛteɣ, qqaren-as parsnips. Amack-it, di Lidl neɣ di Aldi, anda tufam, awit-tt-id, sqecrut-tt akkagi. Neḥwaǧ la moutarde-agi, ilaq am tagi attan. Ḥwaǧeɣ daɣen, isem-is tura, taǧambut-agi attan akka i tettwalim, cwiya n lmelḥ d zzit, ad t-rreɣ ad d-yeww. Tzemrem ad tɛeqqrem akken i wen-yeɛǧeb, yeɛni, nekkini zemreɣ ad s-rnuɣ cwiya n leɛqaqer, mais Igliziyen ur ttɛeqqiren ara. Igliziyen xeddmen-as kan la moutarde-agi d zzit, ad t-rren ad d-yeww, d ayagi kan. Hataya, tagi d taǧambut-nni. Ad tt-xedmeɣ akk akkagi. Umbeɛd dikint, umbeɛd dikint, ha-t-ah taɣenjawt. Atan rniɣ-as tayeḍ nniḍen. Cwiya n zzit, mačči cwiya, ha-t-ah. Nekk ad s-rnuɣ cwiya n leɛqaq. Ha-t-aya. Don't put too much honey, guys. That's enough, I think. Umbeɛd let's mix it together. Muqlew-t, ad t-rwiɣ irkelli, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ok? D acu kan bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ilaq ad terrem d amezwaru i wakken ad teswejdem irkelli ayen nniḍen. Xaṭer ur yettɛeṭṭil ara, yeɛni ad yeww, tura ad wen-d-iniɣ acḥal ara yeṭṭef. Déjà rriɣ i lfur atan iḥemmu, i wakken kan ur yettaṭṭaf ara lweqt. Et voilà. Ssarameɣ ad t-id-tɛerḍem, wa d-tuɣalem ar ɣur-i. Possible ad tḥemmlem daɣen, c'est possible ur t-tḥemmlem ara. Akka, mkul yiwen amek d acu le goût. Nekkini ḥemmleɣ, lwacul-iw ḥemmlen-t. Safi, nqeddem-it-id. Ha-t-aya, tura terɣa ad yeww. Yeɛni ad s-rreɣ ticcert-agi dagi. Ḥwaǧeɣ ticcert. Ad s-rnuɣ leɛqaqer-agi n seksu. Ad s-rnuɣ cwiya n zzit. Voilà. Kan ad wen-d-iniɣ lḥut-agi ad t-id-xedmeɣ akkagi s la sauce rouge. Sxedmeɣ ṭumaṭic-agi n tbewwaṭ. Wa ad t-rwiɣ. Et voilà. Tura lmeqli-agi ad s-xedmeɣ cwiya n zzit, mačči aṭas yeɛni. Lmeqli-agi ad rreɣ tiṭumaṭicin-agi. Akked tfelfelt-agi tugar-iyi deg ufrijidir, nniɣ-as ad ternu. Ad ddmeɣ lebṣel-agi deg yifer. S teglizit qqaren-as spring onions. Tagi d llubya-nni taleqqaqt, rriɣ-tt ad tfuṛ. Ur tettewwa ara mliḥ, llubya-nni taleqqaqt ur ilaq ara ad tefsi mliḥ, ilaq ad tbedd. Cwiya n lmelḥ. Tura ad t-id-rreɣ ɣer dagi. Ata-ya wayeḍ nniḍen. Dagi ad t-qelbeɣ. Ata-ya. Mbeɛd tura ad xedmeɣ la sauce-nni. Ha-t-aya. Atan qelbeɣ-t irkelli. Tura ad t-rreɣ ɣer lfur daɣen. Ha-t-aya. Rniɣ tibṣelin. Ḥader kan, xaṭer ttuɣ-tent ur tent-ssineɣ ara zgelli-agi. Ha-t-aya. Yep. Atan sɛiɣ ula d llubya-nni attan tewwa. Ad rreɣ wagi ad d-yeww waḥed 10 dqayeq, dayen ad t-id-kkseɣ. Ilaq ad tili ciṭuḥ n llim, bien sûr. Ha-t-aya, imensi qrib ad yeww. Dagi ad t-ddmeɣ, twalam lebṣel-agi, ad s-xedmeɣ kan akka i d-yeffeɣ. Et voilà. Ha-t-ah imensi amek i d-yewwa. Twalam-d wagi d lleft-nni i wen-d-nniɣ akkenni. Tah lḥut-nni. Tessewweɣ-t-id di la sauce rouge. Attan llubyan. Attan ẓrudiya. Attan ticcert-nni akked lebṣel-nni. Ataya. Yeɛni lmakla-agi d lmakla i setten medden. Et voilà. Amack-it. Tura ad t-id-xedmeɣ ɣer uḍebsi, ad twalim. Hatah amek ad t-id-sserviɣ, wagi d aḍebsi-inu. Hatah imensi i d-xedmeɣ. Voilà, ssarameɣ ad ken-teɛǧeb tedwilt-agi n wass-agi. U daɣen ssarameɣ ad wen-yeɛǧeb imensi-agi. Ahat d waṭas imi yeɛreq d acu ara d-ssewwen, ad txemmem akkagi, d ayen isehlen aṭas, aṭas, ur yettaṭṭaf ara mliḥ afus. U daɣen yelha mliḥ i ṣṣeḥḥa. Ama d llubyan taleqqaqt, ama d ẓrudeyya, ama daɣen d lleft-agi, ama daɣen d aselm-agi, d ticcert d lebṣel, yelha aṭas, aṭas, mačči d win i yesseḥluyen. Ssarameɣ ad tessuzrem la chaîne-agi-inu YouTube i wakken kan ad taweḍ i wigad ahat ur tt-yessinen ara. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i wigad i yellan di la chaîne-inu, ternam-iyi-d afud ama s les commentaires-nwen, ama s leḥmala. Tanemmirt aṭas, aṭas. Qqimet di lehna d lxir. Ad timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun. Tanemmirt-nwen.